All right, guys, welcome back to the channel. Good news for the youths. Dini ang laiban po ni tagay mo si kajentang kurang lanan ipiding. I would say it's a golden opportunity. Biye mansik sonani kabu hanani ampungkat. Japan is calling you. Japan aneng tango linghor ding. Mane sakri hune nani Japan linghor karse. Ma sakri bile. What is the skill required? What is the eligibility? Dania I don't know Japanese language, right? Japanese roku chingrenga. But share paringat. So there will be training. Now, what is the cost of the training? Training is free paringan. What is the cost? How much it is? Share paringan. Government paringan nama. Government motor hagan nama. Government scholarship hagan nama. Benga loan hagan nama. So many questions we have. Many questions. So paper, all these questions will answer in this video. Pe video jeng asu sing tipuni pinne ko hagan. Keep watching. Naila mo tade. All right, CM flight program. Biye moनसे godan program. Be programa angni badiba moनसे golden opportunity for the youths. Laiman puni takai biye moनसे golden opportunity. Sonani khabu. Life changing opportunity for a life and badal jayega. Okay, so please do not miss out this opportunity. नोंथांमोना बे opportunity-खौ खोमानानै दालादे बेयो मोनसे गिदिर and मोजां खाबु. Alright, now same flight-खौ Assam government-आनो launch खालामदों. It is Chief Minister's Foreign Language Initiative for Global Human Talent Scheme. Global Human Talent. बे स्किमनि गेजेरजों बे प्रग्रामनि गेजेरजों जायफोरा ट्रेनिं मोनगोन दे विल बिकाम ग्लोबल ह्यूमेन टैलेंट इंडियानिल' नङा बियो सारा दुनियानि दे विल बिकाम ह्यूमन टैलेंट कहीं भी आप जॉब मिल सकता है. Alright, so this is Chief Minister's Foreign Language Initiative. Foreign language माने बाहेरानि रावखौ सोलोंनायनि बेयो मोनसे initiative along with some skills. So I'm telling this again and again, this is a golden opportunity for the youths. Alright, now बेखौ launch खालामदों माने approve जादों आरो. This is being approved by the cabinet on 23rd July 2025 आव थांनाय 23rd जुलाइआवनो बे प्रग्रामखौ एप्रुभ खालामदों बे स्किमखौ एप्रुभ खालामदों केबिनेट मिटिंआव चीफ मिनिस्टारा एप्रुभ खालामनायनि उनाव बे नैबे बाथ्राखौ बुंदों. In today's meeting of the Assam cabinet, we resolved to launch CM Flight for Foreign Language Training. It's a foreign language training program. All right. So, what is the aim? बे प्रोग्रामनि थांखिया मा? The program aims to equip young people with language and technical skills for overseas placement. Overseas placement means इन्डियानि बाहेरायाव भारत हादरनि बाहेरायाव साख्रि मोननाय साख्रि होनाय overseas placement जेरै जापानाव साख्रि मोनगोन जार्मानियाव साख्रि मोनगोन फ्रेन्सआव साख्रि मोनगोन आउटसाइड इन्डिया भारतनि बाहेरा कान्ट्रियावसो not in India, outside India. So this will train the young people लाइमोनफोरखौ रेडि खालामगोन with language बै हादोरनि language राव बै हादोरनि रावखौ फोरोंनानै लाइमोनफोरा रेडि जागोन with some skill with technical skills. टेक्निकल स्किल्स मोनाथ' गैयाबाथ' साख्रिखौ मोनाना नंखायनो राव प्लास टेक्निकल स्किल्स बे मोननै जिनिसखौ बे मोननै आयदाखौ फोरोंनाय जागोन थ्रु दिस ट्रेनिं बे ट्रेनिंआव बे टेक्निकल स्किल प्लास लेंगुवेज फोरोंगोन सो दैट they will get the job outside in that particular country. Overseas placements, guys. Overseas placement. Alright, now be programmau first phase. Be programmau immediate opportunity जाहैदों Japanese. जापान हादोराव थांनानै साख्रि मोननायनि opportunity first phase आव.
It's a job-oriented course. मोन जे कर्सखौ फोरोंगोन बे कर्सआ साख्रिनि थाखायनोखा ओरैनो सोलोंनायनि नङा साख्रिनि जब ओरिएन्टेड जै ट्रेनिंआ जोब्बाय साख्रिया मोनबाय अलराइट नाव मोनथाम स्किलखौ फोरोंनो नागिरदों मोनसेयानो जाहैदों ड्राइभिं गारि सालायनायनि स्किल बेनिफ्राय आईटी स्किल्स आईटी मीन्स इनफरमेशन टेक्नोलॉजी स्किल्स जेरैहाय कम्पिउटार अपारेशन ब्ला ब्ला बे कम्पिउटार रिलेटेड एक्टिभिटी ओके थर्डआव दङ जोंहा नार्सिं नार्सफोरनि खामानि भेरि इजि अलराइट बे मोनथाम स्किलखौ फार्स्ट फेजआव जापानिस कम्पानि फैनानै फोरोंफैगोन ट्रेनिं होफैगोन अलराइट स' गेट रेडि गाइस नाव ट्रेनिंखौ होबाथ' बेसेबां इयुथफोरखौ ट्रेनिं होगोन बेनिबोथ' मोनसे अनजिमा दंना इन द फार्स्ट फेज of the program 3,000 youths will be trained. Wow, a big number. First phase of 3,000 लाइमोनफोरखौ फोरोंगोन होननानै प्लानिं खालामनाय जादों. Alright, big opportunity guys, big opportunities. Okay, now when the program will start, training माब्ला start जागोन? It will start in the month of October 2025 नै दान मोननैल' दंसै दाथ' जुलाइआ जोबखाबाय अगस्ट सेप्टेम्बर अक्ट'बरावनो स्टार्ट जागोन बे प्रग्रामा स' गेट रेडि गाइस गेट रेडि ट्रेनिंखौ जापानिस कम्पानि फैनानैसो फोरोंगोनथ' देयर इज अ कस्ट इनभल्भ ट्रेनिंआव माखासे कस्ट दङ नाव बेयाव बुंदों टटेल एप्रक्सिमेट नाम्बार बे रुपिस 3.5 lakhs बे ट्रेनिंग कस्टआ एप्रक्सिमेटलि 3.5 lakhs जागोन होननानै बुंदों बाराबो जानो हागौ खमबो जानो हागौ दिस इज द एप्रक्सिमेट नाम्बार okay it's a huge money for us 3.5 lakhs I'm sure it's a big money बे फैसाखौ बहा मोनगोन गेनाङा गभर्नमेन्टआ स्कलारशिप होनो नागिरदों okay गभर्नमेन्टआ स्कलारशिप होगोन रुपिस 1.5 lakh बे गभर्नमेन्ट स्कलारशिप दाथ' बियो थोआ we need to have another 2 lakhs नांबावगौ 2 lakhsखौ बहा मोनगोन गभर्नमेन्टआ बुंदों बैंक लन 2 lakhs बैंक लन मोनगोन होननानै गभर्नमेन्टआ बुंदों that is very good news so you don't need to arrange anything फैसाया गभर्नमेन्टआ 1.5 lakhs होगोन बेनिफ्राय 2 lakhsखौ बैंक लन मोनगोन मानोना साख्रि मोनोबा जापानाव थांनानै साख्रि मोनैबा साख्रि मावहैयोबा बैंक लनखौ सुख'नो हागोन इजि so that is why government is saying bank will give loan of 2.00 lakh so दागि फैसायाबो जोंहा नै मोनखाबाय दागिथार okay but be ready for the training so this is a very good opportunity guys I'm telling this again it's a golden opportunity please don't miss out please take it up I wish you all the best so you have a beautiful opportunity on your plate please grab it go to Japan work there spend a beautiful life नोंथाङा ट्रेनिंखौ लानानै जापानाव थांदो खुनु सिन्था गैया बेनिफ्राय गोबां फैसा खामायनानै फैफिनदो आसामाव and spend a beautiful life in Assam as well thanks for watching अन्नानै बे अपरचुनिटिनि सोमोन्दै नोंथाङा मा सानो कमेन्ट सेक्सनाव लिरनानै हरदो I'll see you in my next video until then take care bye